Mada e Mister Tellames me kumuchel el mereng a sulel a Rubak el Dios er tia el kmal mera el ungil sils el kuk bla lenguu el meskid. Kede aika el mla mo merek el klebesei me a lekora ungil a eanged, me kede mereng a sulel er a ldi blechoel e melemolem el olengit er ngii me lomekngeltengat er tia el beluad me de selbechakl el bek el chad. Sola e kede mesisiich a siukang er kid a rechad er Belau, me ng dirrek el soak el nguu tia el techall e kmal mo sus er a Ibedul me a Reklai me a rubekul Belau, dirrek el Bilung me a Ebil Reklai me a remechesil Belau, dirrek el chetengakl el President er a beluu er Belau, Tommy Remengesau Junior, me a dirrek el cabinet er ngii, me a President er a Senate, me a Speaker er a House of Delegate, me a rokui el chedal olbiil er a Kelulau. Dirrek el sus el mo er a re governors el rokui me a re legislators er aika el 16 states er a beluu er Belau. Sola e sel ngii a kmal tokubets el sus er ngak e ungil tutau a mo er a rechad er Belau el rokui el ngar er a chelsel me a ikrel Belau el tir a kuk ngar er ngii a techellir e orrenges er tia el kuk program er kid er chelecha el tutau. Sadoi elii e ng mle Labor Day er a beluu er Belau. Ng sils el kirir a rebek el chad el tir a oureor me ng ulengull er a beluulechad. Me ng soak el nguu tia el techall el lmuut el di wish er a belated el Happy Labor Day el mo er a rokui el chad el tir a oureor er a chelsel me a ikrel Belau. Dirrek el Mister Tellames, a beluu er Belau a melemolem el ungil beluu, selbechakl el beluu. E ak kmal oumerang el uase tiang a ngar er a ulekerreuil a Rubak el Dios me a ldu me kede selbechakl a beluu er Belau el me lmuut er chelecha el sils. Ng budech e ungil a lellakl e kid tia el meruul a bek el chelsengud er a bek el sils e melemolem el diak a rakt er a COVID-19 er a delongeled. Ak oumerang el uaseng kede di ta er a ikel di mekesai el beluu er a beluulechad el melemolem el COVID free. Me ng sebeched el meruul a ikel soad er a chelsel tia el beluad e klou a rengud el uaseng diak el liuul a rakt er a delongeled. Ngak a ta er a kohosia el remurt el mo er tia el kot el kingall er a beluu er Belau. Ak mla ngar er a obis er a Vice President el kmeed el eua el rak er chelechang, e ta er tirka el beches el kohosia el mo er tia el kingall er a beluu er Belau. El moktek a diak bo el mo merreder er a beluu er Belau, ak mo el mo omtechei er a rechad e mo mengetekled el soad el mengetmokl a ikel bek el ungil el mo er a beluu er Belau me a rechad er a beluu er Belau el rokui. Sel ngii a motto er kid me a lechub e ng kora slogan er kid e remurt a ousbech er sel tekoi el uase building opportunities together. Se doidii el mo tekoi er Belau e Sadoi, belkul a kmo kede dmak e omekdubech a techall me a klungiaol el mo er a rechad el rokui. Ak oumerang el uase sei kid a ungil tekoi el kede mekesai a rechad er a beluu er Belau, e a dekebriid er a delongeled e ng diak a kmal ngerachel el mengetmokl, me bai kired el cheldull e dmak el rokui e mengetmokl a urerel a beluu er Belau me a ngerchelel a beluu er Belau, e kumdasu e sei kid e ng mo klungiolel a beluu me kid a rechad el rokui. Ak mesisiich el oumerang er sei kid el tekoi el uase ng kired el dmak e ngii a mo sebeched el kudmokl a ureor me a lemo klungioled el bek el chad. Sadoi, a dirrek el soak el omuchel er tia el program er kid el kora ochotii sel ngii a kmal ta er a ungil sel kora dodai er tia el rurt er kid me sel osenged el kirel a beluu er Belau. Me ngak a kid a mesisiich el mesisiich osenged el kirel a beluu er Belau er a kmo ng soad a ungil klengar a loberk el mo er a rechad er Belau el rokui. Sel kdu ungil klengar e kede mesaod er a ungil delengchokl, delengcheklir a rechad, ungil urerir a rechad, ungil ududir a rechad el sebechel el mengerker e sola kudmokl a ikel teletelel a siungel a delengcheklir er a bek el sils. Ungil skuul me a ungil ukeruul, a dirrek el ungil environment el dekiei er a chelsel. Me a dirrek el rechad el ngar er a delengcheklir, e sel bechakl er a bek el sils el diak el medakt el uase ng ngar er ngii a ngerachel el kuk dubech el mo er tir er a delengcheklir. Sei kid a sel kdu el uase ungil klengar, e ng uaia lotaut a ikeikid el rokui. Me ng ngar er ngii a ikel doumerang el uase meklou a ngikel kmal chelebengelel a beluu er a Belau er chelecha el sils. El ngak a ngar er a chelsel a government er chelecha el taem, me ak kmal ungil melechesuar a teletelel orretel tia el government er kid, me a ikel meklou el ureor el merael er a chelsel a beluu er a Belau. E ng di kede remurt el, kede ta er a remurt el mo er tia el kot el kingall er a beluu er a Belau. Me aika kid a ikel kues e Mister Tellames el ngii a kldei el ua el kot el meklou a ultutelel er chelecha el taem el kumtab el uase a ngii di el kohosiar el remurt el mo er tia el kot el olsechall er a beluu er a Belau a kirel aware e kirel kldmokl el uase ng mekera bo el address aika kid el kldei el tekoi. Sel ngii a kot e Mister Tellames a uasei ng melemolem a beluu er a Belau el COVID free, el diak tia kid el rakt er a chelsel me lmuut er chelecha el sils, me sel soad el melemolem er ngii a uasei kede lmuut el smisichii a ureor, me ng melemolem a beluu er a Belau el diak tia el rakt el me soiseb er a chelsel. Le kid a ungil medengei el uasei a bo letuu tia el rakt er a chelsel a beluu er a Belau, e ng ngar er ngii a remechitechut er a delongeled el sebechir el kuk mo remeid a klengar er tir er tia kid el rakt. Me ng melemolem sei kid el ngar er a uldesued el uase kede osiik a bek el rolel e ng diak bo letuu tia kid el rakt er a delongeled. E ng di osisiu el taem e kede realistic e practical el kirel tia el tekoi, me ng kired el kudmeklid. Kirel kudmeklii a beluu er a Belau, prepare er ngii el uasei in case el tuu a rakt er ngii er a klukuk ngiaos, at least a beluu er a Belau a kldmokl el kirel isei kid. Ongerung el domes er ngii e Sadoi, el klou a belkul ta er a priority er chelecha el taem. Tia kid el iosang er a beluu er a Belau el kudengei el uasei a Olbiil er a Kelulau a mesaod er ngii er chelecha el taem. Ngike el chad el mo president er a beluu er a Belau a kirel ngar er ngii a uldesuel er a uaseng mekerang a bo longedmokl er tia kid el iosang er a beluu er a Belau er chelecha el fiscal year 2021 el bo desiseb er ngii er chelecha el me el buil. Merael a ureor er ngii er a Senate me a House of Delegate, e ngak a ungil aware el uasei a Senate a kuk mla rokir a urerel e oderuklii el mo er sel bita el blai er a Olbiil er a Kelulau. Me ng uaisei kid, me ng di ungil a longedmokl er a urerir el ngerechelir el mengedmokl er ngii. E ng di chad el mo beches el president er a beluu er a Belau er a kot el kebesengil, a kot el buil er chelecha el me el rak, a dirrek el dirk ngar er ngii a osengel, kirel ngar er ngii a osengel me a uldesuel el uaseng mekerang a dirrek el bo lomes er tia el iosang er a beluu er a Belau. Le ng a lsekum ng uaisei kid e a teletael el ua bo longesadel me a lechub e te mengkekerei er a iosang er a kabelment er a beluu er a Belau. E solang ngike el beches el me president er a beluu er a Belau a kuk kirel kuk otobedii a osengel. Me a diak di el president, me ng sel beches el kabelment el me soiseb, beches el Olbiil er a Kelulau. Me ng dirrek el mo dmak ngii me ngike el mo beches el president er a beluu er a Belau, e kuk omes el uaseng kuk ua ngera teletelel a iosang el bo lechelebangel er ngii. Ng melemolem el uaisei kid el loterekeklii tia kid el Olbiil er a Kelulau me a kabelment er chelecha el sils a lechub e ng kuk mo melodech er se er ngii er a ngar er a medad el taem. Ngak e Mister Tellames a remurt el mo er tia el kot el kingall el buai. Ng di osisiu el taem e ngak a Minister er a Justice er chelecha el sils. Me ak kmal melechesuar sel ngii a merengelel a iosang er a beluu er a Belau er chelecha el taem. Ng betok a ikel soad el mengedmokl er a within er a Ministry er a Justice, e ng di because e ng ngar er ngii a ua el ceiling er a iosang el sebeched el ousbech er ngii. E ng dirrek el mo chetituokel me a lechub e ng mo diak el sebeched el kudmokl a ikel ngii a soad el mengedmokl el rokui. Me ng klou a challenges er a ureor er a kabelment, tia el Ministry er a Justice, I'm sure el uasei a bek el rechelel a kabelment er a beluu er a Belau, me ng dirrek el di ngar er ngii a challenges, le ngika kid el meklou, ngika kid el iosang er a kabelment a uchul. So I know, ak ungil medengei el uasei tia kid el lsekum ng merael mo telkib el mesngos tia el iosang er a beluu er a Belau er chelecha el me el rak, ak medengei el uasei ng kmal mo klou a impact er ngii el mei er a diak di el Ministry er a Justice, aika kid el bek el rechelel a kabelment er a beluu er a Belau el dirrek. Me sei a ta er a priority el kired el olengeng er ngii, omes er ngii, e kldmokl el mo address er ngii a lsekum kede mo ngeltengat me kede mo er tia el kingall er a beluu er a Belau. Sel ngii a ongedei el klou a belkul. E ak medengei el uasei a rebek el kohostia e Mister Tellames a di mesaod er ngii. Tia el kid a kau me ke dirrek el ta er a kohostia. E medengei el uasei a keizai er a beluu er a Belau a kmal telemall er chelecha el sils. E soak el meketeklii el uasei ng diak el telemellel a kmo ng techang e Mr. Tellames. Tia kid el COVID-19 el ngii a tiluu er a beluulechad. Tia er a se er a February el me lmuut er chelechang, tia kid a mla tomellii a keizai er a beluulechad el rokir. E kid er a Belau, tia el beluad er a Belau a diak el exempt er tia kid el impact er a COVID-19. Me ng ungil a rengud el uasei ng diak a COVID-19 er a delongeled, e ng di economically speaking, e kede mla metemall er a tia kid el COVID-19 el dirrek. Tia kid a tourism industry er kid er chelecha el sils el zero a tekoi er a tourist er kid. Me ng mla impact er a, mla klou a impact er ngii el mei er a beluad er a Belau. Mla impact er a orretel a kabelment er kid. Le ng aike el mle expected el revenue el soiseb er a tekoi a ureor er a kltourist er a beluu er a Belau a dikea bo lsiseb. Osisiu el taem e ng dirrek el mla impact er a private sector el kmal klou. Me sel bo el uaisei kid e ng kemam el kid el rokui el remurt el mo er aika el olsechal el buai a di medengei el uasei sel ngii a ta er a top el priority er kid a oket, a lmuut el revive me a lechub e ng kickstart er tia el economy er kid. Ng kired el omekerokl a betok el bedengel a siobai er a chelsel a beluu er a Belau. Le ng tia kid el keizai er kid el telemall, e ng kired el mo open a uldesued el kirel a bek el bedengel a siobai el mo sebechel open el mo lmuut el mekereklii tia el keizai er kid el lmuut el mo ungil besul. Tirke el mla mesuub er tia el tekoi, Mr. Tellames, a ouchais er kid el uasei kid a locha lmuut el return back to new normal er a kmeed el 2 to 3 years. Sel komeng, kede locha lmuut el recover er a kmeed el 2 to 3 years. Me ng tia el dengar er ngii er chelecha el taem a ng soad el meketeklii el uasei tiang a di temporary. Ng temporary el chetituok el taem el dengar er a chelsel. Ng di kumerang el uasei dedak el bek el chad e kede oibekii tia el tekoi er a COVID-19 er a sei, tia kid el taem. Me ng kired el ngak a dirrek el kohosia el oumerang el uasei ng kired el omekdubech er a omelisiich er tia kid el keizai er a beluu er a Belau. Me ng soak el kuk di ousbech er a telkib el taem e kuk mo address a bebil er a ikel doumerang el uasei ng sebeched el omes el bedengel a siobai el omekdubech er a chelsel a beluu er a Belau. E ak mla dirrek el mla mes e orrenges er a rebebil er a kohosia el kim dak el remurt, e kmeed el betok er a ikal uldasu a desier el bek el chad. Le e uaisei, e kirel uaisei le ng kid a omes er a beluad er a Belau, e omes el uasei ngera el bedengel a siobai a sebeched el oltuu er a chelsel a beluad. Me ak di mo kmung a bebil e Mr. Tellames, ng kid a rebek el chad el di mesaod er tia el tekoi er a oil. Yes, ng ngar er ngii a llechul a oil er a beluu er a Belau el medechel. E ng di ng dirkak el mekedmokl a ikel komakai el regulation er ngii. A lsekum ng mera el ngar er ngii a oil er a beluu er a Belau, e sola e ng kired el mo melai er a, el mo mengiis er ngii, e olterau er ngii, le sei kid a mo sebechel ta er a klou el revenue el me soiseb er a beluad er a Belau. Me ng kedmekill a ikei kid el komakai el regulation er ngii, me ng mo sebeched el olterau er ngii, invite a kombalii el me invest er ngii, a lsekum ng ngar er ngii a oil er a Belau. Sei kid a ta er a rael. Yes, kid a kot el kmal fragile tia el environment er kid. Ng soak el dirrek el meketeklii el uasei kede oldubech, kede kmal mesisiich el oldubech a protection me a conservation er tia el environment er kid me ng diak el metemall. Le kid a ta el metemall tia el environment er kid, e Mr. Tellames, ak medengei el uasei ng mla klou a telemellel el mer kid a rechad er a beluu er a Belau. Tia el livelihood er kid a ultuil er a environment er kid. Economy er kid me ng ultuil er a environment er kid. Rokui el tengetengil a klengar er kid a ultuil er tia el environment er kid. Me ng kired el make sure el uasei ng diak el metemall a environment er kid, ng di kumerang. Osisiu el taem e kumerang el uasei ng sebeched el modern a technology er chelecha el taem, el sebeched el mengiis er a oil, osisiu el taem e kede make sure el uasei ng diak el expand el tomellii a environment er kid. Sei a tang, ongerung e kede mesaod er tia el llechul a corporate registry er a mla mo kemanget el taem el dosaod er ngii. Tia a dirrek el ta er a domes er ngii el uase ng techall er a osisebellel a udoud el mei er a beluu er a Belau. Ke tia el already a beluu er a Belau a ngar er ngii tia el shipping registry er ngii el diall a di register el oba ngklel a beluu er a Belau e omais er a beluulechad, e a beluu er a Belau a mengereker me aike el fee er a bek el rak. A kurrenges el uase ng kmeed el ngar er a $2 million aike el fee el collect a beluu er a Belau er a bek el rak. Tia kid el corporate registry me ng ta er a dirrek el sebechel el sobecheklid el aika el meklou el kombalii er a beluulechad a di register el ngar er a ngklel a beluu er a Belau e mengedmokl a siobai er tir er ker me ker a Belau a collect a fee el dirrek. Dirrek el tekoi er a offshore banking, me ng dirrek el ta er a techall er a bedengel a siobai, mla mo kired el omes er ngii, e kudmokl a llechud el mo ungil el kirel, le sei kid a ta er a domes aike el beluu er a South America, e ng dirrek el kmal klou er ngii, e dirrek el olsiseb a betok el udoud el mo er aike el beluu el ngar er ngii aika kid el tekoi er a offshore banking, me ng ta er a techall er a bedengel a siobai el dotungii. Kid e Sado e a tia el ungil internet er kid, ke tia el ngar tiang e tiang a live er a beluulechad er a Merikel, me te ngar er a Merikel, te ngar er ker e omes er ngii. Tia el fiber optic el ngii a de ngiluu el osisebii er a beluu er a Belau er se er a 2018. Sola e kede mla mo benefit er ngii el bek el chad. E sei kid sel ongeru el fiber optic el longedechuul er ngii a beluu er a Belau el oltuu er ngii. Sesei el bo lungil e kumtab el uase ng lmuut el kmal improve er tia el internet capacity er kid, me a connection er kid a lmuut el kmal mo ungil. Ak tulisei le kumerang el uase se me ng dirrek el mo invite a betok el bedengel a siobai el oltuu er a chelsel a beluu er a Belau. Sel ta el bo lodengei a beluulechad el uase a Belau a kmal mla mo ungil a internet connection er ngii, e a betok el siobai a dirrek el mo semeriar el sorir el me tmuu er a beluu er a Belau el mo siobai. Kid a medengei el uase chelecha el taem, chelecha el beluulechad e ng mla mo sebeched el di ngar er a rua dengua e conduct a, transact a business. Me ng mla rullii el mengal mo beot a teletelel a siobai. E a one ta er a bedengel a siobai that comes to mind, aika el data centers. Aika el meklou el kombalii er a Merikel el store a betok el information a dirrek el mla mo osiik a basio el omekedechor a buildings er tir, e merekong e store information er tir. Me ak medengei el uase a rua Guam me ng mla mo er ngii er ngii. Chelecha el bo lungil a tia kid el internet connection er a beluu er a Belau. E I'm sure a Belau a dirrek el mo sebechel el kuk ta er a basio el bo lomekedechor aika kid el centers er tir, e merekong e store information er tir. Once el lodengei el uase ng ungil tia kid el internet connection er a beluu er a Belau. Ak dirrek el ta er a kmal kumerang er ngii el uldasu e Mister Tellames a tia el tekoi er a sers er a daob me a beluu. Ak medengei. Kid a sel domes tia el tekoi er a sers er a daob a dirk underutilized. Ng kired el lmuut el smisichii, e a kabelment a kirel el olengeseu er a rechad el semeriar, e sorir el mo mengedmokl a siobai er tir, mengedmokl aika el aqua farm er a daob el omekeroul a ngikel me a lechub e ng bek el bedengel a cheled. E a kumdasu el uase sei kid el de optimize er sei kid el tekoi er a sers er a daob, e ng kmal klou a lengesuil el diak di el keled a rechad er a beluu er a Belau, ng dirrek el sebeched el, ng kede oba lomekar tirka el okiak er kid el mei er a chelsel a beluu er a Belau, e dirrek el lmuut el mo ungil besul, e ng sebeched el export er ngii el mo er a ikrel Belau. A llechul Belau er chelecha el sils a mekull el om export a reef fish, mekull el om export aika el cheled. E ng di ng diak el mekull a de export aike el ngii a mokeroul er a chelsel aika kid el aqua farm er a beluu er a Belau. Me ng ngerechelel a kabelment a bo dengeltengat me te bo er a kingall, e kede mo olengeseu el osiik a rolel el lmuut el omekerokl el olekiis er tia kid el tekoi er a sers er a daob, me ng mera el sebechel el mo ta er a klou el bedengel a siobai er a chelsel a beluu er a Belau. A kumerang el uase a bo lungil, e sola e ng sebeched el replace aike el importation er a ngikel el lousbech me aika el cheled el lousbech aika el meklou el hotel er a beluu er a Belau, el olab aika kid el bai di mokeroul er a chelsel a beluu er a Belau. At the same time, e ng ua de doldurokl er ngii el mo er a ikrel Belau el dirrek. Dirrek el sers er a beluu e Mister Tellames me ng dirrek el osisiu. Ak uaisei, ng diak a rekmal tourist er a beluu er a Belau, le ng tia kid el COVID-19 a uchul. Ng di I know, I am confident el uase tia el tourism a lmuut el return. It only takes, it's only a matter of time, e ng lmuut el return a tourist er a beluu er a Belau. Me sel bo el uaisei kid e ng bai kired el melisiich aika kid el tekoi er a sers er a beluu el dirrek. Me ng mo sebechel el kldmokl el otekur a sel lluut el mekerokl tia el tekoi er a tourism er a beluu er a Belau. Se er a lemesisiich aika el hotel el me a reokiak el betok, e aika el restaurant, aika el hotel a blechoel el import a kall er a ikrel Belau el mei, including er a rua iasai me a rua fruits. E ng di bo lemesisiich aika kid el sersed er a beluu, e ng ngar er ngii a techall e ng sebeched el replace aika kid el kuk iasai me a ngerachel el dolai er a ikrel Belau el mei, me ng ungil el mei er a local economy er kid el dirrek. Aika kid a bebil er a soak el kmung e Mister Tellames, e chelecha el de ngar er a chelsel a COVID-19, e a kumtab el uasei a ta er a kired el, a bai ta er a kired el omes er ngii el uai a lolengeseu el revive er tia el economy er kid, me a lechub e ng kickstart er tia el economy er kid. A bai omes e promote aika el PPP, Public Private Partnership. Ak melekoi el ng sebeched el ousbech aika kid el teletael er a partnership er a public me a private, e merekong e mengedecheduch er a rua NDBP, me te oltobed a loan el olengeseu aike el kombalii, e te mengedmokl el omekedechor aika el rua cultural center er a beluu er a Belau, dirrek el omekedechor aika el central market er a beluu er a Belau, me aike el ngii a lousbech aika el state el meliuekl er a beluu er a Belau. Tia kid a taem el de ngar er a chelsel el dousbech a economic activities. Kired el stimulate er tia el economic activities er kid, me a bai ta er a rolel a do promote aika kid el PPP, partnership er a public me a private, e mengedecheduch a bank, me ng mo sebechir el oltobed a loan el olengeseu a kombalii, e te omekedechor aika kid el ngii a facilities el lousbech aika el state er a beluu er a Belau el meliuekl, me aika kid el facilities el mo klungioled el bek el chad. Ak medengei el uasei a rua cultural center a meketeketang el ngar er a uldasu. A dirrek el central market me ng dirrek el meketeketang el ngar er a uldasu. Aika kid a kmal ungil taem el bo ledechor er a ua chelecha el taem el dousbech a economic activities er a beluu er a Belau. Me ng uasei, ng ngeso el tuobed el mo er a private el kombalii me ng mo er ngii a activities er tir, osisiu el taem e sel bo lemerek, e ng mla mo dechor a facilities el ungil el mo er a state, e dirrek el ungil el mo er a kid a rechad er a Belau el rokui el bo dousbech. Tia el tekoi er a tourism er kid e Mister Tellames a ua ikel bla kdung, e chelecha el taem e ng zero a tourism er kid. Ng di tiang a lmuut el mo mekiis. Me ng ngerecheled er chelecha el taem el mekeko kid el osiich el merech er a teletelel, me sel lluut el mekiis e ng kede kldmokl el kirel. Me ng kom locha dirrek el aware el uasei aika el bebil er a agency er a beluu er a Belau, uai a PVA, me a dirrek el Bureau er a Tourism, me a Chamber of Commerce, me a lmuut el bebil er a chelechad a mla mo dmak e start el mengedmokl a plan el uasei mekera lmuut el dokeko kid e domekerokl er tia el tekoi er a tourism er kid a rechad er a beluu er a Belau. Of course, e ng te mengedmokl er ngii, ng di kede mindful er a uasei ng diak el soad a techall el bo letuu tia el rakt er a COVID-19 er a chelsel a beluad. Me sel kora ngar er a uldasu a uasei kede mekera e open up el obengkel a beluu el uai a Taiwan el ngii a mesisiich a urerel el kirel tia el tekoi er a COVID-19 me ng diak el tuu a rakt er a beluad. Me ng kede mekeko kid el open up er a tekoi er a tourism, ng di ikel ngii a tekoi er a quarantine protocol er kid, me a ikel ngii a kuk policy er kid el uasei ng mekerang a rechad a tmuu er a beluu er a Belau el diak a rakt el lobang, aikei a kirel melemolem. Me ng sei kid a ta er a kired el omekerokl er ngii. Ngak a dirrek el ta er a kumerang er ngii e Mister Tellames a uasei ng dirrek el sebeched el omes er a ta er a area er a tourism el sebeched el mla mo start el sebeched el omes er ngii, aika el tirka el ngar er a cruise ship el mei er a beluu er a Belau. Tirkang a, yes. Sel kot el omuchel tia el COVID-19 e kede rireng sel aike el meklou el cruise ship el mla er ikel beluu e mla tmuu a COVID-19 er a delongelir me ng mlo diak a beluu el sorir el melai aike el cruise ship el oltuu er a belurir. Ng di chelecha el bla bo de aware er tia el tekoi, e ng sebeched el make sure el uasei aki kongei a cruise ship el mei er a beluu er a Belau, ng di before er a letobed el lorael el mei, e ng kirel ngar er ngii a rechad a kirel ngar er ngii a quarantine el bla lederuul er ngii, me a dirrek el ngar er ngii a testing el bla lederuul er ngii, me aki ng klou a assurance er kid el uasei tiang sel lemei e ng diak a rakt el ngar er a chelsel. E aike el dum ng dirrek el ungil e Sadoi, aike sel lemei e ng locha di ulak er a Ngeaur el ng meklou el diall, e merekong e limited activities er tir, le te locha kuk di meleng aika el ert er a rechad er a Belau el mo er a rua chelebacheb me a lechub e te mo dive el lmuut el mo er a diall, me ng diak a klou el interaction er tir er a chelsel a beluu el ngar er a delongeled. Kmeed el ua aika el domes er chelecha el taem el tekoi er a military, e tirka kid el require er tir me te ngar er a quarantine er a ikrel Belau, tirka el soldau, e mla test el negative before er a lengasech er a skoki el land er a beluu er a Belau, land er a beluu er a Beliliou, me a lechub e te land er a beluu er a Ngeaur. Aike kid a bebil er a sebeched el require er tir me te go through, e ng di sel lemei e tiang a tirka spend a udoud er a chelsel a beluu er a Belau. E limited aike el activities el sebechir el mengedmokl er a chelsel a beluu er a Belau. Me ng mla mo kired el mekekokid el dirrek el omes er sei kid el techall e kede omekerokl er tia el tekoi er a tourism er kid a rechad er a beluu er a Belau. Sola e di kluut el di cover a teblong e Sadoi, mla mo kemanget el kungedecheduch. Tia el tekoi er a FIB er kid, tiang a ngak a mle kmal ngar er a mong, ak mle chad er a board er a FIB. Sola e dirrek el tia el kuk klechad er a llach er kid, e kede mla di el obengkel tia el obis er a FIB, me kede medengei aike el ua el kora kmal stringent el regulations er tir, me a llecherir el ngii a sel domes e ng ua bai bo el tomei er a, me a lechub e ng mo hinder a tekoi er a investment el me soiseb er a chelsel a beluu er a Belau. A rechad el olab a udoud e Mister Tellames ke locha medengei, diak el sorir el spend a klou el taem el di mengiil a permit er tir el mo buil el lechub e ng mo rak. In fact, e te ngar er ngii a di mengiil a permit er tir el mo diak el sebechir, mo take a kmal kemanget el taem, te kora wrap up a kloklir e tuobed el merael. Tirke kid a, aike kid a domes me ng kired el nguu tia el llechul a FIB el mei, e merekong e telkib el rullii el mo investor friendly. In fact, e ngak a bai oumerang er a uldasu el uasei tiang a bai kired el nguu el mei e meltii tia el FIB el mo Investment Promotion Board er a beluu er a Belau. Bai mo promote a investment el me soiseb er a chelsel a beluu er a Belau. Sei kid, e ngii a mo inviting, te mo semeriar a rechad el ngar er a ikrel Belau el mei, el uasei a Belau a bai a mera el semeriar el invite er a foreigners el me invest er a beluu er a Belau, le kid ousbech a investment el omekerokl er tia el beluad er a Belau. Sel mo mengulebongel el point el soak el dulii e Mister Tellames a uasei, ngak a yes, ng mla er ngii a siobai er ngak er a before, ak mle chad er a siobai er a before, tia el klechad er a llach er ngak a kuluu siobai, ng di chelecha el taem e ng mla mo diak. Me ng, e ng di kongei el uasei ngak a diak di kudengei a rokui el tekoi el kirel a tekoi er a siobai. Me sel bo el uaisei kid, e a bo dengeltengat me de mo er a kingall, e a ta er a bo de mereched el kudmeklii a mo create er a economic advisory team el ngii a mo rechedal a rebebil er tirka kid el meduch el ousiobai er a chelsel a beluu er a Belau, el mo chedal sei kid el advisory team, e tirka kid a mo ngerechelir el advice er kid er a uasei ngera ikel ngii a ungil teletael er a investment, ungil bedengel a siobai el kired el oltuu er a chelsel a beluu er a Belau. A kumerang el uasei sei kid a ta er a mo sobecheklid, e mo ngosukid, e mo olengeseu er kid el omekerokl er, stimulate er tia el economy er a beluad er a Belau. Me ng ak kmal aware el uasei ng kired el mereched el omekerokl er tia el keizai er a beluu er a Belau, le ng diak el sebeched el di melemolem el di uaisei kid. Yes, kede medakt er tia el COVID-19, me kede make sure e ng diak a rakt el tmuu er a chelsel a beluad, e ng di at the same time, ng kired el mla start el osiik a techall er a sio el omekerokl er tia el keizai er kid, me ng lmuut el sebeched el lmuut el mekerokl a beluu er a Belau. Ikei kid a kldei el ua el kora meklou el kumes e ng ngerachel el kirel mereched el mekedmokl er a chelsel a beluad er a Belau. Of course, Mister Tellames, kid a melemolem el soad el remurt, ngar er ngii sel osenged el kirel a beluu er a Belau el uaseng ng soad a ungil klengar el mo er a rechad er a beluu er a Belau el rokui. Me ng ngar er ngii a ikel betok el soad el mo mengedmokl el olengeseu er a lomekdubech a ikei kid el ungil klengar el mo er a rechad er a beluu er a Belau. Me ng aikei me ng soak el mo mesaod, e ng di kumes ak mla nguu a kmeed el okedei el bung el kirel aika el tekoi, me lsekum kuk kora ngar er ngii a kerim me a lechub e ng soam el kora melekoi, e kuk beskak a techall me ng er a uchei er a kluut el mo melemolem. Mesulang e candidate Oilouch el mla uaisei aika el uldesuem el ua ikel molekoi el kirel tia el economy er a beluad, el aika el rokui el tekoi el bla mongedecheduch e mo ouchais el mer kid me a kmeed el di osisiu me aika el longedecheduch tirka el bebil er a candidate me kemam el candidate el er chelecha el mei el November 3 election. E kora aika diak el beches el tekoi, me keteketang el tekoi. Kede osiik a rolel e ng mo er ngii a sisebel a udoud el mo uchul a economy el ngar er a ikrel Belau el mei me a lebo e ng kuk di kid el omekdubech, e ng uchul a economy el ngar er a chelsel a beluad el di kid. Ng di ng kora kmal diak a chad el melatk el kmo tia el negotiation er kid er a Belau me a beluu er a Merikel er chelecha el taem a sebeched el osisebii a economic package er ngii el kirel a kmal di sebecheklel a beluad er aika el mei el eim el rak el tia el COVID-19 a uchul. E le kau a lead er tia el negotiating team. E ng di ng locha ungil de kora oker er kau el kirel a tia kid el negotiation. Le tiang a kmal di strictly ng mengedecheduch el kirel a economic me a financial assistance el mei er a beluu er a Belau. E se er a 2010, ng 2015, a lak cheleuid, ng 2010 se er a Toribiong a negotiate sel, after a 15 years, e kede ngiluu sel ngar er a 225 million and 225. E kede mekerang e secure a ua klungel sei kid el udoud for the next 15 years. El sebeched el nguu a part er ngii el ousbech er ngii el lmuut el omekeroul er tia el economy er kid el er aika el mei el 5 years. Kede mengedecheduch er a 2 to 3 years. Ng di ng soad el secure a beluad for the next 5 years. Er kirel a recovery er kid. Kirel a recovery er a economy er kid. Me ng mo er ngii a techelled el mera el mes a chetemed me a ududed, e mo sebeched el melai e meruul el omuchel aika kid el ureor el kemiu a melekoi, kid a melekoi el kirel a ureor er a sers me a chutem. Me a lechub e ng ikal, e ngikel er a daob. Kede mekerang e remuul aika el tekoi me ng sebechel a chad el decide el kmo ng mo chad er a sers, mo chad er a daob e ng choitii a urerel el mo diak el ureor er a government e merekong e mo er sei kid el ureor me ng sebechel di kekerei el chad e merekong e mo chelii sei kid el ureor. Kede kora melatk el kmo a lsekum tia kid el ng ua ngera a cheldecheduch er a compact el kirel tia kid el next el 15 years. Ng sebechem el kora di ouchais er kid me a rechad er a Belau bo lengar er ngii a techellir dirrek el ocholt a uldesuir el kirel tia el compact. Uaisei. Kmal mesaul er a kmal ungil ker e Mister Tellames, e a kumdasu e ngak a kmal appropriate el chad el mo ker tia kid el ker el mer ngak. Engdi at the same time, e ng diak el soak el kuk kmal speak ahead of myself, e. Le ng ngar er ngii a, ak mengull er sel team el kimdak, me sel advisory group el kimdak e sola e mengedmokl er tia el ureor. Ng kmal ungil a renguk e Mister Tellames el uasei, while e ngak a compact negotiator er a beluu er a Belau, ng ngar er ngii sel negotiating team made up of five people, el kmal chetengakl el chad, e kuoll el chad, e meduch el chad el tir a obengked e sola e mengedmokl er tia el ureor. Ng ngar er ngii a Doctor Tellei, a Doctor Yano, me a Billy Kuartei, me a Minister Sadang, me a Governor Shmull. Tirke kid, tirke el team el ak di mad sangklir e Mister Tellames e ng medengei el uasei tirka a top notch el chad er a beluu er a Belau. E tirka kid, tirke el obengked, e kede negotiate er tia el compact review el obengkel a negotiation el obengkel a beluu er a Merikel. And then aside from that, e ng kuk ngar er ngii sel advisory group, compact advisory group, el kuk ngar er ngii a rechad er a Olbiil er a Kelulau el ngar er a chelsel, me a dirrek el omtechei er a re governors, me a omtechei er a Chamber of Commerce, me a rubekul Belau, dirrek el ngar er ngii a rubekul Belau el ngar er a chelsel. Now, soak el kora di meketeklii a status er tia el cheldecheduch er chelechang, e me ng ungil a dengar sei kid, e sola de lmuut e bo dosaod er ngii el mo er a lmuut el komakai. Tia el cheldecheduch a ua el kora ulebiil el edei el bedengel a cheldecheduch a merael. Me a kot el cheldecheduch a mlengedecheduch el mesaod a ikel ngii a federal programs me a services el beluu er a Merikel a omeskid a beluu er a Belau. Le aike kid el programs me a services, aike base er tia el bla el sign er ngii a chetengakl el former President Toribiong er a 2010, aike mo expire er a 2024 el rokui. el uldimukl er ngii aika el postal service, uldimukl er ngii a weather service, uldimukl er ngii a tia el FAA, tia el ngeso er a FAA er a airport, me a telecommunication, me a lmuut el bebil. Aike el rokui a di mo expire er a 2024. Me ng sel mle kot el phase er a cheldecheduch a mlo mesaod aikeikid. Sel mla metib e Mr. Tellames a uasei a Merikel a mla kongei el mo extend aikeikid el rokui el programs, except er a postal service el mei er a beluu er a Belau. Me ng ungil a rengud el ng mo melemolem aikaikid el bek el bedengel a federal programs me a services el mei er a beluu er a Belau beyond er a 2024, e. Oi, engdi seikid el tekoi er a postal service a uai a lekora dirk ultab el cheldecheduch el diak el sal delongeled a, el diak el sal Merikel me a Belau a uchul me ng ultab. A ldu me ng ultab a kuk kmal di issue er a kabelment er a Merikel, me seikid el postal service er a Merikel, kom locha orrenges a, kom ngar er a media me kom orrenges er a klou el fight er a delongelel a USPS er a Merikel me a kabelment er a Merikel er a kuk di delongelir. Engdi a tekoi el mla mer kid a uasei most likely ng di mo ungil besul. Engdi kid a medengei el uasei se klou a value er ngii el mer kid tia el postal service el mer kid, sel mekimd. E bo lak el sebeched el nguu seikid el service e Mr. Tellames e kede kmal mo chebuul a rechad er a beluu er a Belau. Le seikid a tia kid el postal service tia a ua lifeline er kid er chelechang el mo er a ikrel a beluulechad. Now, sel next el phase er a cheldecheduch el dirkak de bo er ngii a sel mo mesaod a tekoi er a trust fund el obengkel a beluu er a Merikel. E sel ngii a mo next el part er sei a mo mesaod aika el tekoi er a infrastructure er a beluu er a Belau me a ngerang. E sel last a mo mesaod aike el miscellaneous issues el soad el mesaod. Kede dilu er a uchelel el uasei tiang a limited to economic me a financial el aspect er tia el compact er kid. Kuk ngak, I don't see it that way. Ak uasei tiang a every 15 years, e a Merikel me a beluu er a Belau a mo dengchokl e review er tia el compact er ngii. Yes, tia kid el economic assistance a ta er a major part er ngii. Ng di ng dirrek el techelled el kuk omes a bebil er a aspect er a compact er kid el kired el mei el odars el mei er a bebul a tebel. Me ng aika a kuk di uldesuek el dirkak el metib el uldesuel tia el economic, a komeng tia el compact team, negotiating team er a beluu er a Belau. Ng di ngak a kuk osengek er ngii as a lawyer, e a kumes er ngii el uasei tia kid a techelled el dirrek el kired el raise a bebil er a issue el domes er a chelsel tia el compact er kid. E tia kid a lurruul er ngii a former President Toribiong er a 2010. Mlo bring up a bebil er a issue el dirrek el mlo soad er a sel, me ng sei a dirrek el kumerang er ngii el tekoi. Ak di mereched el me soiseb er a bdeluk, tia el meketeketang el issue er tirka el ngeleked el ngar er ngii a record er tir el ngar er a chelsel Belau me a lechub e te ngar er a ikrel Belau, el ngii a meketeketang el dosaod er ngii kid me tirke el omtechei er a beluu er a Merikel el mei er a beluu er a Belau. Ng kired el nguu el ta er a denguu el mo mengedecheduch er ngii er a chelsel a. Ng di dirkak de bo er aike kid el, dirkak de bo er sei kid el stage, dirkak de bo er aike kid el stages er a cheldecheduch e Mr. Tellames. Ng di to cut the story short, sel as a candidate, e a kumerang el uasei chelecha el taem el dengar er a temporary, el tetuok el taem er a beluu er a Belau. Me kid tia el omes er a ngelsengesel a iosang er a beluu er a Belau er chelecha el taem. E sola e medengei el uasei a Merikel a depend er a beluu er a Belau e ultuil er a beluu er a Belau er a betok el tekoi. El uldimukl er tia kid el partnership er ngii er a Indo-Pacific region. Me kid sel medengei el uasei ngike kid a Secretary er a Defense el dirk mle er a beluu er a Belau el melisiich er sei kid el collaboration me a cooperation er a beluu er a Belau me a beluu er a Merikel. E olecholt er sei kid el significance er a beluu er a Belau el kirel tia kid el operation er tia el sel a Indo-Pacific region. Me kede medengei el uasei a beluu er a Merikel a kmal ousbech er a beluu er a Belau. Chelecha el taem el dengar er a tetuok el taem a beluu er a Belau, e ng kired el kmu er a beluu er a Merikel el uasei aki ousbech a ngeso, direct assistance er kemiu er chelecha el taem. Sei a kumerang er ngii el, sei a kumerang er ngii el tekoi. In fact, e tia diak el beches el tekoi, ngka el president er kid er a remengesau, er sei kid er a lemei ngka el Secretary Esper, me ng dirrek el dilu osisiu el tekoi el uasei a beluu er a Belau a ousbech a direct and indirect assistance er chelecha el taem el dengar er a chelsel a COVID-19. Me ngak a bo kpresident er a beluu er a Belau, me aika kid el cheldecheduch el merael e ng kired el ochotii el mo er a beluu er a Merikel el uasei aika el klausechelei er kid me a delongeled, especially tia el kmal tokubets el delongelel a beluu er a Belau me a beluu er a Merikel, tia kid a taem el beluu er a Belau a ousbech a ngeso. Ng kireu el ngosukemam a rechad er a beluu er a Belau. Te ngar er ngii a rekuk mengedecheduch el uasei kede kuk olengit a, kede kuk mechal dars e chimad el olengit a ngeso. No, no, no. I don't see it that way. Aika ngar er ngii a value er ngii el relationship. Aika, a Merikel a ousbech er a beluu er a Belau. Me kid a chelecha el taem e kede ousbech er a beluu er a Merikel. E diak di el beluu er a Merikel el merekong. Aika el bebil er a beluu el sechelid, me ng dirrek el sebeched el mo er tir er chelechang e uasei mngosukemam er chelecha el taem, el kim ngar er a chetituok el taem er chelechang. Yes, aika el beluu a dirrek el issue er tia el COVID-19. Ng di aika el dosaod el ngeso el mei er a beluu er a Belau, ng chelsengesel a iosang er kid e Mister Tellames, aika, this is peanuts. Aika mekekerei el udoud el mo er aika el meklou el beluu el sechelil a beluu er a Belau. Sulang e, candidate Oilouch, e tia kora blessing in disguise. Sel domes a situation er a Merikel, me tia el tension el ngar er ngii er a Asia me a Indo-Pacific, me tia el chelbuled a rechad er a Belau. E kid a medengei el kmo administration er a Trump a ngar er ngii a techellel e ng mo merek er a chelecha el year, me a lechub e ng ngar er ngii a techellel, klou a techellel dirrek el win er a next election, ng ngii a dirrek el November. Me ng ngar er ngii sel kora uldasu el okiu tia kid el cheldecheduch el mla mo er ngii, e ng sorir el conclude er tia el cheldecheduch er a compact er a uchei er a end er a year. E a osisiu el taem e kid a cheldecheduch el omals er kid el mo sebechel el float er a government er kid me a economy er a beluad er aika el mei el 1 year el mo 2 years. Le lak aika kid el loan. Kede di imagine e candidate Oilouch, e kmo ng dimlak aike el udoud er a WIOA, me aike el 4 million el tilobed er a CROSS Act el mo er a rechad er a Belau. E ng locha kmal chemuch, me kede kmal ngar er a chelsel a klou el chelebuul er chelechang. E a lsekum ng diak de lmuut el revisit aike el llach e de extend, e a Belau a sebechel el kmal mo chebuul er a next year a lsekum ng diak de ngai aike el loan. Me olkmo ng ngar er ngii a kora techellir el mo cheldecheduch el kirel aika kid el economic assistance er a end er a year, tia el negotiation er a compact, me ng sebeched el kora diak de sal di mo ultuil er aika el loan el sel second tranche me a sel 40 million el medechel el kired el mla er ngii a January me a June er a next year, e ng di ng kirel ngar er ngii a ikel conditions el obengkel, me bo lsebeched el kora ngar er ngii a lotelii a remengetekled e kuk lomdasu el kmo se ng ua ngera bo doruul a llach el mo accommodate er aika el loan er kid me ng sebeched el mei. Le ngar er ngii tia kid el kora a udoud er a compact el mo available to us a January. Me a ungil a ker e Mister Tellames, e a kot e tia el review el de ngar er a chelsel el obengkel a beluu er a Merikel. Tia mera er ngii a okmo kede ko an kede kmal follow er tia el compact er kid. E ng kirel take place er a ngar er a 2024, year 2024. Le last el review sel temel a Toribiong administration el mle 2010, e. Uaisei. Me ng kirel 2024. Engdi tia el dum kede ngar er ngii er chelecha el taem, ng mla start a cheldecheduch el obengkel a Merikel, ng start a negotiation. Tiang a Merikel a soal mereched el de start el cheldecheduch, e soal mereched a negotiation, e merekong e mla tebedii a tekingel er a way back el uase ng soad el conclude a cheldecheduch er a by end of this year. Tia tekingel a beluu er a Merikel. Me ng kid a mla rongesii a President Remengesau el uasei ng diak lungil a bla leme tekingel a beluu er a Merikel el uase domuchel er a cheldecheduch, e kid dolemolem el uasei ng diak, e re hal ng diak, ng dirkak bo letemel. Me ng a ldu me ng uaseng kede go ahead e omuchel er tia el cheldecheduch el start el cheldecheduch el obengkel a beluu er a Merikel, e sola e a lsekum ng necessary e bo lolemolem el mo er a next year, me a next el government el mei e lolemolem er a cheldecheduch. Engdi a beluu er a Merikel a has been very insistent er tia kid el uldesuel er a uchelel el me lmuut er chelecha el taem. A last el official tekingel a beluu er a Merikel a uleak ngka kid el Secretary Esper el dirk mle merael. Se er a longedecheduch e ng dirrek el milketeklii el uasei alii a beluu er a Merikel a dirk soal melemolem er tia el cheldecheduch e conclude er ngii by the end of this year. So, under that timetable, a lsekum ng mera el sebechel el mekedmokl aika el cheldecheduch er a end er chelecha el rak, e ng, I guess e ng mo uaisei, ng di a lsekum ng kuk diak, e ng melemolem el kuk mo next year, el melemolem el mong. Ng di sei kid el bla ktelii, tia kid el teletael el kora temporary el ringel el dengar er a chelsel, e ng mla mo bleketakl el uasei tia kid el tekoi er a ngeso el direct assistance el mei er a beluu er a Belau el olengeseu er kid, a bla dodersii el oeak a president er kid, me a dirrek el tia el compact group me ng dirrek el mesaod er ngii el obengkel a beluu er a Merikel. El kid a ng soak el dirrek el ousbech er tia el techall e dirrek el kired el mereng a sulel a tia el Olbiil er a Kelulau me a kabelment er a beluu er a Belau er chelechang for their foresight. Le ng te medengei el uasei chelecha el dodengei el uasei ng mo ngesonges a iosang er a beluu er a Belau er a kmeed el ngar er a $30 to $34 million el ultuil a tekingel a Minister Sadang. E ng te remurt el kirel sei kid el uasei kede mekerang e sobecheklii a beluu er a Belau me ng diak el bo el siseb a beches el kabelment el kmal el kora chetituokel a rokui el tekoi. A ldu me te mla mekngerchelii a minister er kid er a finance el uasei ka bo mrurt el kirel a tekoi er a loan, me le at least el kldmokl a loan el ready. Me a lsekum a kabelment a ousbech er ngii, e ng ungil already ng kldmokl el ready el ngar er ngii. Me ng sei kid a Minister Sadang a mla update er kid el uasei ng mla mengai sel first el 20 million, e ng di ngke kid el oureor el kirel sel rest el remaining el ngar er a 40 million, e ng di ke ngar er ngii a ikel conditions el bo el put in er ngii a ikel bank el dolai a udoud er ngii. Me sei kid a sei a ta er a rael el bla ldoiak ngii. E ng di tia kid el kuk rael el dosaod er ngii er chelechang, el kuk oeak a tekoi er a compact er kid, me tia el close el sechelid el beluu er a Merikel, e uasei, chelecha el dengar er a ringel a beluu er a Belau, e aki ousbech a ngeso er kemiu a rechad er a Merikel. A bo dengeltengat, e ng mo sebeched el me a ngeso er a beluu er a Merikel, me ng sebeched el kuk kikeringii sei kid el usbechel, el usbechelled er tia kid el loan el dolai er ngii er a ikal rua ADB me ker. Sel a candidate Oilouch e, tia kid a kora one er a ker el kirel tia el continuing budget. Kuk a mla mention er ngii er chelechang e a Senate a mle reduce a budget er a bebil er a agency er a government. Er a chelsel tia kid el 2021 budget. Se me kede mo soiseb e ng aika kid a items el bla reduce. Ng ua bo el kekerei spending er aika kid el agency er a government er a next year. Ng sebechel meruul a supplemental budget el mo supplement er tia el continuing resolution er a next year a lsekum sei kid el reduction a mo rullii me ng mo diak el sebechel a services er a government el continue, me a lechub e ng mo necessary lay off a rechad. E ng sebechel a beches el government el rullii a ua el supplemental budget el mo olengeseu el source a udoud el mo soiseb, me a lechub e ng kirir el ua loruul er a beches el budget. Tia kid a diak el sal soak el mo mesaod er ngii, le kmal mengull er a kuk urerel a Olbiil er a Kelulau el ngar er ngii er chelecha el taem. Engdi, of course, Mister Tellames, a supplemental budget a sebechel el mekedmokl er a lsekum a kuk beches el government a medal me er a January 15. E sola e mlo metik er ngii el uasei ng mla er ngii a ua blo el cut er tia el iosang er a beluu er a Belau. E a beches el government a kuk omdasu el uasei ng kired el reinstate a ikel di mla iosang er a ikal chad er a ureor, me ng diak a mo mekesakl el kirel. E of course, e ng sebechel a Bek el bedengel a sebechel el mekedmokl er a beches el kabelment, e Mister Tellames, a soak el meketeklii el uasei, tia el kuk longedmokl er ngii a ngerechelel tia kid el kabelment er chelecha el taem me te mengedmokl er ngii. E ng di beches el kabelment el me soiseb er a January 15 a lak cheleuid a sebechel kuk omes er ngii e mo kudmeklii a iosang el kuk kilungii tia el sel ngar er ngii, sel mo mekedmokl, me a lechub e ng kudmeklii el mo a ngera uldesuel el kirel. Ngak a di soak el di dulii tia kid. As a Minister of Justice, e ak medengei el uasei we're already, aki kmal tituokl a tia el existing el iosang er kemam. Me a bo de cut er a iosang er a Ministry er a Justice, ak medengei el uasei ng lmuut el kmal mo tituokl a betok el tekoi er a orretel a ureor er a ministry. Kid a medengei, betok a ongtir a re governors el mla mei er kemam el uasei le bo er ngii a rebulis er ker me ker, a rua Ngerchelong, me a rua Irrai, me a rua ker me ker. Ng di ng meringel er kemam a accommodate aike, Mister Tellames, e le ng ngelsengesel a iosang a uchul. Me ng ngar er ngii a bebil er a ureor er a ministry el soad el improve el lmuut el smisiich, e ng di again, ng meringel sel lsekum ng ngar er ngii a klungel a iosang el derurt er ngii. Me a mesulang e candidate Oilouch, e kumes a taem e ng kora di sesei taem a medechel e kede mo rokir tia el talk show el obengkem. E mei me kuk tia el taem e bai kbeskau me a lsekum ng ngar er ngii a kora dirk soam el kmo ng bo lodengei a rechad er Belau me ousbech er tia kid el taem. Uaisei. Sadoi, me kora mereched a taem el, me kora mereched a taem sel kora betok a note er ngak el mle soak el mo cover. E ng di tia kid a taem el mo 9 el klok, me ngak a bai mong el kirek el lmuut el mei. E ng di ak mocha mengesimerkong e Mister Tellames. Ng soak el dulii tia kid. Kid a remurt el mo er tia el olsechall el buai, el chelecha el taem el de ngar er a chelsel a COVID-19, e ng ua el telkib el chetituokel a, kede ngar er a telkib el chetituokel el taem er a chelsel a beluad er Belau. So, kede oumerang el uasei a mengeteklel, a mo beches el mengeteklel a beluu er Belau a kirel chad el ngii a sebechel understand er a needs er a rechad er a beluu er chelecha el taem, me a dirrek el ikel dektelir a rechad er a beluu el ngar er ngii, me a ikel ousbechellir a rechad er a beluu. Kede ousbech er a menguteling er a beluu er Belau el ngii a diak bo lorreder er kid. Ng bai mo menguteling er kid, e lead er kid el tuobed er tia el chetituokel el taem el de ngar er a chelsel. Kede ousbech er a menguteling er kid el diak lomektakt er kid a rechad er a beluu er Belau. Ng bai kirel loldak er kid el rokui, e bai kirel reassure er kid el uasei kid a dedak e kede mesisiich e oibekii tia el temporary el chetituokel el taem el de ngar er a chelsel. Ak oumerang e Mister Tellames el uasei ngka kid el ngak el kosia a mla ngar er a chelsel tia el kabelment, me kede ungil medengei ikel ngii a longetmokl tia el kabelment el kirel a beluu er Belau me a rechad er Belau el ungil el ureor. Kede ungil medengelii a orretel tia el kabelment er a beluu er Belau, me ng sebeched el provide er a stability. E sola e reassure a rechad er a beluu el uasei bo lemeklou a rengmiu, e dolemolem el dmak el rokui, e dedak e doibekii tia kid el temporary el chetituokel el taem el de ngar er a chelsel. A kemam el kosia e Mister Tellames a di medengei el uasei ng kired el omekerokl er a keizai er a beluad er Belau, le kede ousbech el omekeroul el lmuut el olekiis er a keizai er kid. Me se kumdasu e ng kemam el bek el chad el di osisiu a uldesued el kirel. E ng di ak oumerang el uasei kede ousbech er a chad el ngii a mengelakl er kid el rokui. E sola e bai obengterir, medengei e ngar er a uldesuir a rechad er a beluu, e obengterir a rechad er a beluu, e sola e orrenges er a rechad er a beluu, e mengull er a remenguteling er kid er a siukang, e medengei, e mengull er a kuk ngerechelel Olbiil er a Kelulau, me ng mo sebeched el dmak e kaingeseu, e sola kudmokl a ikel mera el dousbech er chelecha el taem el oibekii tia kid el chetituokel el taem el de ngar er a chelsel. Yes, ng ngar er ngii a ikel bebil er a meklou a ultutelel el kired el kudmokl el melisiich a tekoi er a ukeruul er kid, tekoi er a skuled, me tia el otutel a llechul a beluu er Belau, me a lmuut el bebil. E ng di ak oumerang el uasei ikang e Mister Tellames a di sebechel el mekedmokl el rokui. Ng ungil a kabelment er kid el merael, ng di ngar er ngii a melemolem el challenges el kired el melemolem el improve. Ngak el Arnold Oilouch a beches el kohosia el mo remurt el mo er tia el obis er a president. E ng di osisiu el taem e ak mla ngar er a chelsel a kabelment me ak ungil medengelii a a teletelel a orretel a kabelment, medengei ikel ngii a challenges el chelebangel, me a debo e ng sebeched el mereched el mo melemolem aika kid el meklou a ultutelel el ureor, e mo improve aikel ngii a dousbech el kuk kudmokl el mo ungil. Ng diak bo kumuk er a dechor el ungil blai, kede bai di mo mes aikel ngii a kuk mla mo mechut el chelsakl me a ngerach, me kede omtechei. E menglou er tia el blai me ng mo sebechel el oltekau er kid a rokui el chad er a Belau, me ng diak a rechad el mo choit. Sei kid a kuk rurt er ngii, e uase kede remurt el oba sel klechubechub el reng. Sei kid a dechor er ngii, le ng sel denguu a klechubechub el reng el nguu el oridii, e sola e mechitechut a bai mengar er mei er tia el omerael el kired el ngar er ngii el rokui. Me aike kid a kuk uase kede remurt el oba klechubechub el reng, e remurt el omtechei er a rebetok el obdois el hutsuil el chad er a beluu er a Belau. E remurt el mo er tia el kingall, tia kingelled el bek el chad. Aike kid a kdung, e kid a ngar sel uase kede dmak, e meleketek a klungiaol, omekeroul a klungiaol el mo er a rebek el chad el rokui. Kom kmal mesulang e lak mobes er a number one er tia el merael mei el primary election. Thank you.